Ишетәһегеҙме? Дәртле ҡурай моңдары яңғырай. Беҙ әле яңы асылған ҡурайсылар түңәрәгенә килдек. Дәрес әле саҡ башланып тора. Инеп ҡарайыҡ. Ҡурайҙа уйнарға теләгән малайҙар өсөн бик шәп яңылыҡ. Атайсал мәҙәни үҙәгендә йәш ҡурайсылар өсөн түңәрәк асылған. Уны халыҡ-ара конкурстар лауреаты Юнирағай Һағынбаев етәкләй. Йәштәр менән ҡурайҙа уйнау серҙәре, ҙур тәжрибәһе менән бүлешергә әҙер ул. Ҡурайҙа уйнауы оҡшаймы һиңә? Ҡурай уйнарға оҡшай. Дәрестәрҙә беҙ иң башта гамма үтәбеҙ. Шунан көйҙәр уйнайбыҙ, яңы көйҙәр өйрәнәбеҙ. Ҡурайҙың ниндәйен һайлап кәрәк? Был ҡурай сифатлы, яҡшы яңғырай. Шуға мин уны һайлап алдым. Ситтән ҡарап торғанда ҡурайҙа уйнау еңел һымаҡ тойола. Ләкин улай түгел шул. Уйнарға өйрәнеү күп көс, ваҡыт талап итә икән. Бында ла башҡа музыка ҡоралдарҙағы һымаҡ ноталарҙы танырға, уларҙы дөрөҫ итеп уйнай белергә кәрәк. Ә бына ансамбль менән бергә уйнағанда башҡаларҙан айырылмаҫҡа, төркөм менән бер рәттән ҡурай һыҙҙыртырға тейешһең. Моң дөрөҫ сыҡһын өсөн уйнаған ваҡытта кәүҙәңде дөрөҫ тоторға, күнекмәләр яһарға кәрәк. Ни өсөн ҡурай түңәрәгенә килдең? Миңә ныҡ музыка оҡшай, йырларға оҡшай. Шуның өсөн мин ҡурайға өйрәнергә килдем. Өйрәнеүе ауырмы? Мин мәктәптән шөғөлләндем, шулай миңә ауыр түгел. Ошо ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә ҡайһылай күп нимәләргә өйрәнгәндәр. Һоҡланып ҡарап торҙом. Тиҫтерҙәремдең ҡурайҙа матур көйҙәр һыҙҙыртҡанын күреп, үҙемдең дә уйнарға өйрәнгем килеп китте. Бәлки, икенсе дәрескә мин дә уҡыусы булып килермен. Егеттәр матур итеп йыйыла. 20-нсе Башҡорт ҡала гимназияһына күпләп киләләр. Балалар беҙ аларҙы артабан үҫтереп, үҙебеҙҙең халҡыбыҙ, милләтебеҙ артабанда үҫешен, рухлы булып, үҙ милләтебеҙҙә, үҙ телебеҙҙә, башҡорт телендә артабанда аралашып, үҫешен өсөн шундай түңәрәктәрҙе астыҡ. Ҡурай башҡорттарҙың иң боронғо музыка ҡоралы булып һанала. Ҡурайҙа уйнау һаулыҡты нығыта, ә моңо күңелгә дәрт өҫтәй. Әлеге көндәрҙә лә ҡурайҙың йәштәр араһында популяр булыуы бик ҡыуандыра. Бындағы дәрестәр күңелле лә, файҙалы ла үтә. Кем белә, бәлки араларында буласаҡ билдәле ҡурайсылар да барҙыр әле. Урға уңыштар теләйек. Рәсүл Ниғматов, Наил Ғайнуллин, Тау-Тау хәбәр өсөн.